Apa Del? Hai Jambu. Hai Del. Are you okay? I'm okay Del. Bu, kemarin kenapa? Kagak ngapa anjing. Kasar banget sih anjing. Nggak apa-apa Del. Bu, ada kok judul live-nya senyum gitu. Ya emang kenapa anjir kalau gua masang judul senyum gitu? Oh, lu sedih? Enggak lah. Masa gue sedih aja? Ya, mestinya kemarin mestinya kemarin apa nih? Ntar gue mikir dulu gue mau ngomong apa nih. Sorry ya Bu. Apa Del? Kemarin tuh padahal gue tuh pengen banget main sama lu tahu. Gua mah udah biasa Del. Kayak gitu. Ditinggal-tinggal Biasa gitu. Bu. Oh ya. Terus itu katanya lu kenalan sama Rachel ya? Ya gitu dah. Sorry ya Bu ya. Ya. Oh, gimana caranya biar lu bisa seneng lagi? Minta 20 juta bang. Jangan duit mulu guys. Apa sih mas duit mulu guys? Enggak deh. Enggak. Gue udah aman-aman aja kok sekarang. Jambu, kamu marah? Siapa itu anjing? Siapa anjing? Siapa itu guys? Apaan sih? Ya ini nih si kontol ini nih anjing. Kayak ini tuh kebanyakan gitu. Kayak kaget gua anjir. Ketot gue mikirin siapa tuh guys? Cewek. Gue kira siapa anjing? Kenapa sih? Ih, anjing. Ya jangan ketawa goblok. Coba lu kayak ngomong. Yang goda Cen yang goda. Iya, coba Cen. Godain jambu. Jambu, Nggak, lu coba ngomongnya biasa aja dah, kayak lu ngomong biasa. jambu, Ih, ngetos kok begitu sih? aku mau Kia, boleh nggak? Boleh. Iya, boleh. Kia, Kok begitu guys? Kok begitu? Suara siapa tuh, guys? Ke arah-arah dong kak. Aku boleh request arah-arah gak? boleh. Suara siapa nih? Kamu mau suara yang mana dulu nih? Ih, ngetot ngeri banget anjing. Mau. Kak Jambu, Iya apa? coba dong bakanya dong, aku nih. Nggak usah bakal lu anjing. Nggak usah. Agak iya. Coba. Sen, itu suara siapa Sen? Sen, Sen, itu suara siapa Sen? Suara gua itu. Enggak maksudnya Yang cewek dulu, yang please, cewek yang itu suara siapa? Sen, gue mau ngomong sama kakak yang tadi dong. Ya kenapa Adel, ada apa? Kamu butuh sesuatu Adel? Aku butuh arah-arah dari kakak. Ngeri banget tuh. Boleh. This is for you Adel. Oh iya. Ala. Ih, anjing itu sumpah cewek banget guys suaranya guys. Sen, gue mau Sen gimana sih cara Sen? Berbaju agak. Anjing. Iya banget anjing. Coba Sandy. Sumpah guys, ngeri banget guys. Itu jadi VLRP cok gara-gara suara kayak gini bangsat. Kamu mau dengar suara ini nggak? Suara Ivos nggak? Pemain Ivos. Mana Ivos? Halo? Mah, Halo? mana nih? Nggak ada. Lagi di goa nih. Ya. Ya. Halo? Iya. Nggak, cewek nggak ada lagi. Ada. Coba. Yang ini mirip-mirip, tapi ini mirip-mirip. Namanya Genki. Genki. Ya, halo. Gimana kalau ini? Mana ini? Atau yang ini namanya Yon. Ini Yon. Neon. Ini Genki. Kayak paling bagus yang pertama tadi deh. Emang Ya, iya, Yon. Lu nggak usah aneh-aneh lu. Emang iya nggak anjing nggak mungkin cok ini enggak lah. Ini Yon namanya. Mau review. Oi. Itu baru tadi sih. Oh diem aja nggak nyalain facecam. Tahu facecam nggak sih? Tadi mau kencur anjing rambutnya tidur cok. Nggak tega kok banguninnya. Habis diapain tuh? Itu alasan Agak guys. baru balik, Alasan guys. ketiduran Alasan guys. kayaknya. Sama dengan Serius, males. Jing.
Mau kencur. Serius. Suara gue juga ya, itu alasan kedua guys. Mungkin kan. Suara gua. Benar. Mungkin. Oh, kencur tahu ya guys ya. Hari ini. Hashtag percuma membership nih guys kalau kayak gini guys. Tapi masa tadi Adel ngomong ya, Adel ngomong jambunya cemberut. Pas gue ngomong senyum anjing, ada apa lu, Bu? Apa? Enggak, tadi lu lihat replaynya anjing. itu kaget gue suaranya bisa begitu. Sandi Galuh welcome ya. Welcome ya. Dia sampai nyari gitu, sampai nyari. Cewek anjir, Sampai gua. nyari. Pikir dari Jambu ada siapa gitu. Itu voice. Halo, Adel. Oi. Adel, kamu jangan makan yang pedes-pedes ya. Oh iya. Ih, takut. Coba lu godain Adel. Coba. Godain Adel. Gue tutup mata ya, kalau lu bisa bikin gue senyum, lu berhasil, oke? Ya. Adel, Ya. kamu lagi sakit ya? Iya. Kalau lagi sakit kayak begitu, jaga kesehatan. Jangan lupa minum suplemen kompresi ya. Gitu. Dan Serem sudah banget om ya guys. kasih suplemen. Oh ya Om, makasih ya Om. Serem banget ya. Iya. Kamu hari ini mau kemana? Iya suaranya kayak Marlo cok. Hari ini kamu mau kemana? Aku hari ini gak kemana-mana. Ini gara-gara liat mukanya dia anjing. Jadi El, hari ini kamu kemana aja? Kok baru di kampus sekarang? Hari ini aku gak kemana-mana Om. Di rumah aja. banget. Ih, Kamu suka nggak sama bunga yang om kasih itu? Del kesal dari muru Del. Suka. Udah kasih Del, anjing. JJ. Ya lu lagi download gituan. Anjing ngeri banget ya. Itu Chan, godain Jambu dong pakai suara cewek Chan. Oh, boleh. Oke lagi. Kaelah, Kobalski. Sabar. Kenapa ada request itu suara-suara aja, sabar. gue gak bisa digodain cewek sih. Chan, coba challenge. Dia gak bisa digodain cewek. Ya coba. Kenapa? Oh, kalau jambu yang ini, kalau mau godain jambu nih, guys. Coba. Sabar. Coba lu off cam dulu, biar dia gak liat. Nih. Kalau mau godain jambu pakai yang ini nih. Astagfirullahaladzim. Sabar. Nih. Mana, Kayaknya coba? yang ini bisa deh. Sabar ya. Gue nyari. Sabar, nyari suara perempuan yang agak bagus. Sujud. Oh, kontol. Coba. Ini tipu mulu kau, ini kayaknya Jennifer. Cek kalau jadi pakai baca. Cek. Aduh, kurang. Halo. Boleh sih ini. Ceritanya nama lu. Jambu. Oke. Nama aku Vicky. Nama gue Vicky. Vicky. Oke. Vicky. Ya, Vicky. Oke. Halo, Kak Jambu. Kok jadi kayak orang mabuk suaranya ngentot kok begitu sih nyeret begitu Emang suaranya ya? bro. Coba. Aduh, Kak Jambu, aku pulang hari ini sendiri nih. Kamu nggak mau nganter aku nih? Enggak. Udah malam, capek. Kosan aku sih lagi sendiri, aku takut sendirian, Kak Jambu. Ya cari jangan sama gue lah, gue juga lagi sibuk ini. Ya elah, Kak Jambu, kenapa sih Kak? Aku kan pengen ditemenin. Emang lu gak ada teman lagi, temen lu gitu yang cewek gitu siapa gitu? Gini deh, Kak Jambu temenin aku ya di apartemen aku, mau nggak? Gue gak bisa, Ada itu tuh bukannya. ada. Ya, di mana Kak Jambu temenin aku di apart itu ada satu tuh di tempat aku, mau nggak? Udah makan tadi bubur nasi bebek. Iya. Udah makan nasi Terus, bebek. ya Kak Jambu jadi nggak mau nemenin aku nih. Ya iya maaf ya nggak bisa Vicky. Hati-hati aku tuh. Ya elah, padahal saat ini ganggu tuh Kak. Next time boleh lah. Tapi kalau bisa nggak usah di apart lah. Takut Ide saya di tuh. mana? Iya kita Maunya di ngobrol mana? aja di coffee shop terdekat situ kan ada tuh di Tebet. Aku nggak suka coffee shop. Aku tapi punya rekomendasi buat kamu. Apa tuh? Jangan Pak. Kenapa kesepak? Kamu pegel? Habis macul apa ngaduk semen? Gak kuat kenapa mati bangsat. Ya lagi. Masa cewek pegel-pegel
ngajak ke di atas apa? Habis ngaduk semen lu. Aneh-aneh aja lagi. Emang dia tuh kali kubur bangsat. Ya lagian. Vicky ternyata kuli guys. Orang kok. Udah, Leeds, lu diam lu Leeds. Shoot, 10.000 itu. Ya yang kamu beri apa? Enggak sih, jangan goceng-goceng gue guys, gue lagi ini mereka guys. Tapi kalau ada cewek godain cowok tuh emang kayak kelihatan aneh guys. Iya benar. Kalau Iya cewek kan? dan cowok tuh kelihatan aneh. Cowok, kayaknya semua cowok juga kalau digodain cewek kayaknya malah Kalau bingung aja. Malah bingung. Iya. Karena biasanya cowok yang flirting cewek. Iya kayak gitu guys. Kenapa lagi nih? Kenapa di Latin Basecamp nih? Contohnya kayak gini. Udah ngasih makan, hampir bismillah. Stop ya, om gak suka liat kamu kayak gitu. Najis banget ngentot dah. Anjing. Ya boleh sih itu gue tuh cobain dah kayak gitu. Mas, Ya. katanya mau kencur tadi itu katanya nonton aja ketiduran guys. Ya om, sorry om. Kok beda ya sama yang di Ome? Kalau di Ome kan beda. Takut banget, TBL. Oh ini bu. Apa? Kalau lu main game, Ini sih Kurang berat. Kurang berat. Mortal Kombat kan? Iya, kurang berat segini. Kurang berat. Ini sih, kurang berat ya. Iya. Finishing yang finishing lebih berat lagi ya? Iya, lebih berat. Finish him, tahu gue tuh. Anjing kalau lebih berat lagi kah? Iya, berat. Kalau di gue berat. Lebih rendah. Suara lebih rendah. Suara gue kurang. Oh iya benar. Kurang rendah. Tadi lu agak nyempreng. Kurang guys yang itu guys. Korigor tuh bisa ya bener guys.